Valentine's Day yawng hpe shakram nngai. Dai ni gaw san pra ai Valentine a poi nhtoi re, dai re majaw, wai jau hku nna san pra ai Valentine a lam tsun dan mayu ai. San pra ai Valentine gaw, ramma ni hpe makawp maga ai, karum ai, san pra ai wa re. Ramma ni, tinang tsawra ai wa, tinang tsawra ai jan hte rau nga lu na matu, ngwipyaw ai Hkristan kun dinghku gaw de lu na matu, san pra ai Valentine hpang de karum hpyi kamhpa mai ai. Sumtsaw sumra lam hta mayak manghkang hkrum ai ni, san pra ai Valentine hpe karum hpyi mai ai. San pra ai Valentine gaw Catholic jau re, tsi sara mung re, Roma mare kaba hta jau magam gun hpai nga ai jau re. Dai aten hta Roma Empire hkawhkam gaw Claudius lahkawng rai nga ai. Shi a hpyen dap hta hpyen la galaw na matu, ramma law law ra taw nga ai aten re. Hkungran nna dinghku di ai gaw, hpyen la n-gun mahkawng ai hpe dingbai dingna jaw, hpyen n-gun yawm shangun ai lam re ai ngu hkap la. Dai re majaw, tara shang hkungran ai hpe hkum pat ai. Ramma ni, hpyen la ni hkungran na hpe ahkang n jaw ai. Ramma ni sumtsaw sumra lam hta grau nna hpyen majan gasat ai lam hta myit lawm, myit machyu jung na matu, jau ni hpe mung hkungran sakramentu n jaw na matu matsun ai. Dai aten hta, langai hte langai kaja wa tsawra hkat ai ramma shayi shadang ni hpe karum ya ai gaw, san pra ai jau Valentine rai nga ai. Kaja wa tsawra nna Hkristan kun dinghku gaw de lu na matu, jau Valentine gaw hkungran sakramentu jaw ya ai. San pra ai Valentine gaw, kaja wa tsawra hkat ai ramma ni, kaja wa tsawra hkat ai ginrun ni hpe hkungran ya ai jau hku nna mying kaba wa ai, mying gumhkawng wa ai. Dai shiga na ai hkawhkam Claudius gaw masin pawt ai hte, san pra ai jau Valentine hpe rim la nna htawng hta bang da ai. San pra ai Valentine gaw htawng rawng nga ai aten hta htawng sin ai wa Asterius hte hku hkau wa ai. San pra ai Valentine gaw Asterius hpe kabu gara shiga hkaw tsun dan ai. Htawng sin ai wa Asterius gaw kasha numsha Julia ngu ai nga ai. Julia gaw myi n mu ai re. Asterius gaw kasha Julia a matu san pra Valentine hpang de karum hpyi ai. Karum hpyi ai hte maren, san pra Valentine akyu hpyi shaman ya ai marang e, Julia myi mu lu ai. Dai re ai majaw, htawng sin ai wa Asterius hte kasha Julia gaw kashin kamun hkam la nna, kamsham ai hpung masha tai wa sai. Hkawhkam Claudius gaw jau Valentine hpe makam masham nyet kau na, Karai Kasang hpe nyet kau na matu, shi hpe tsun ai. Rai timung, san pra ai jau Valentine gaw makam masham hpe n nyet kau ai, Karai Kasang hpe n nyet kau ai. Dai re ai majaw, AD 270 February 14 ya shani, san pra Valentine gaw makam masham a majaw sat kau hkrum sai re nga ai. Dai ni anhte Valentine's Day hpe anhte galaw nga, yang ndai poi nhtoi hta anhte myit dum ra gaw, nambat langai, san pra ai jau Valentine a poi nhtoi re ai ngu hpe anhte myit dum ra, n mai malap ai. Lahkawng nna hta gaw, san pra ai Valentine kaw nna katsi la ra, san pra ai Valentine gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, htingbu wa, ramma ni hpe shi tsawra ai, shi a asak aprat ap nawng kau ai du hkra shi tsawra ai. Madu Yesu Hkristu tsun da ai hta, Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 13 hta, jinghku ni a matu tinang a asak nawng kau hkra tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra myit ngu ai gaw n nga sai nga, Madu Yesu Hkristu shi hkum nan tsun da. Rai ndai Madu Yesu Hkristu a tsun da hte maren, san pra ai Valentine gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, tinang hte myihtep ai wa hpe shi tsawra myit madun ai, shi a asak hpe ap nawng kau ai du hkra, tsawra myit hpe madun lai wa sai. Dai re ai majaw, san pra Valentine kaw nna anhte katsi da ra. Masum ngu na hta gaw, san pra Valentine hpang de anhte karum hpyi ra. Shi hpang de anhte sumtsaw sumra lam hta mayak manghkang hkrum ai, ngwipyaw Hkristan kun dinghku de lu na matu, anhte ni gaw san pra Valentine hpang de akyu hpyi mai nga ai. Mali ngu na hta, tsawra myit madun ai poi nhtoi mung re. Dai re ai majaw, tinang tsawra ni hpe tsawra myit madun ra. Tinang a kanu kawa ni, tinang a sumtsaw, tinang a manaw manang ni hpe anhte tsawra myit madun ra poi nhtoi re ai. Dai re ai majaw, ndai poi nhtoi hta anhte Mi wa jau tsun mat sai lam ni hpe myit dum let, kaja dik ai hku nna, ndai poi nhtoi hta ndai shang lawm ga, ngu wa jau yawng hpe n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga.